Mae eisiau dynes fawr i ddechrau bob Steddfod wrth gwrs, a Nia Lloyd sydd yn am gychwyn y cystadlu heno, gawn ni weld am sawl awr fyddwn ni wrth i ôl rwan hanner awr wedi 6. Maen nhw'n canu'r emyn Genesis sydd yn etholiad yr annibynwyr am eleni. Ydy Heledd Owen. Meddwl
cystadlu. Di'r cystadlu nesaf. Diolch yn fawr. Meddwl am
Ifan. Rhaid croeso i chi. Cyfrifiad 2001. Ymgom ar garreg drws. Cyfrifiad mawr 2001. Mae eisiau mynedd, sant. Med Tracy Ilholeg wrth ei hun wrth giro drws i'r cant. Dwi wedi laru bod am tickbox, heb sôn am stad yn rhaid. Ond yna, daeth na dyn i'r drws, a dyma'r sgwrs a gaid. O beth yw'r enw? Hughes. Arfon Hughes yn llawn. Arfon efo ta fi. Wel efo a, siwr iawn. A beth yw'r deit o beth? Y be? Eich pen blwydd, dyddiad llawn. Cynta o fain. O pa flwyddyn? Wel bob blwyddyn, debyg iawn. Dych chi wedi byw yma ar hyd eich oes? Na ddo, dim eto. Mae fe fynta ac ar hynny cael ei drws. Ceri, Marian a Catrin yn dod ymlaen rwan. Parti. Mi gafodd Wils yn digwydd heliwr am ei feiriad gwyllt. Wahoddiad i parti y llewod yn rhawbil coedwig tresyll. Aeth lawr o bram dysadwn gan ailadrodd o hyd ac o hyd. Mae'r llewod yn gwerthfawrogi chi, wel, mae fi yw'r gorau byd. Ond o, pan gyrhaeddodd ei thai bach clyd, edrychodd yr syn ar bwrdd, gan droi yn i'r fygus at y llewod a dweud, Ro'n i'n meddwl, mae parti ro'n i'n gwrdd. wel wrth gwrs, meddai'r llewod a'i llygaid yn llon. Mwynhewch y pryd gyda ni, Ond does dim byd i bwyta. meddai Winston yn sych. O, oes, meddai'r llewod, y tŷ, ha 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 ha. Roedd budgie dans i Mary, i gwyrdd a melyn a blas. Roedd e'n mynd mewn caet, uwchben y ffridge, a ddew wastad yn trio ddod mas. Trienni, pŵr daw. Meddai John yn brawd, wrth weld y budgie mor trist. Ac fe ddringodd i dop y ffridge a gwein, a sibrwd yn dawel. Is! Fe agorodd e drws yn araf. A mas all y budgie ar sleid. O, pwtsi, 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 pwtsi. O, ti'n dweud, pwtsi, pwtsi. Eisteddfod yn dwt ar ysgwyd John. Gwneud diffach o fes ar ei gwneud. Aeth John i dymer o'n agwyd, na welwyd erioed mewn glas. Yna pam enaid y budgie'n o neb, a'i gorff e molar gas. Ieir yn chlepa. Glywsoch chi sôn bod Iagoch Henre yn byw ar y ffôn? Nid yn o'i nethu, na chwsio'i fflyd, ond yna i glepa a chywent iddi. Glepa'r amofia, clochdar yn hyd, clochdar i ddiwedd, anghofio gwaith ti. Clonciana, madar y gro. Plegioni y curion a cadar y to. Helclet am dyddiau, trwy byd yn ei le. Dim amser i lwcio, cwpanau o de. Ond o, dyma stop ar y jangian a'r joio.
bil wrth ei gwtso. Anghofiodd ei ieith bod clecfad yn costio a BT yn elwa. A ddwy bydd yn ffrostio. Wow, wow. Medde ci. Gaw, gaw. Medde Rhan. Medde defaid wrth ochr y bryn. Caw, caw. Medde chwiad wrth nofio'n y llyn. Medde Mil yn y cae gan y tŷ. Medde gwartheg. A'r tan mawr du. Medde tractor dichan yn groch. Chos, i'w, dal o gwrt y moch. Wel am le gyfer sydd yn mell ti brif. Tydw i ddim yn dweud lle pop o chwith. Rhan1 ydy'r cystadleuaeth nesaf. Ar rhannu
cystadleuaeth nesaf ydy teleri.